Samsung Galaxy S7 je jedan od onih telefona koji su definisali eru. Zapravo to je uradio Galaxy S6 i doneo je premium izradu, materijale i nov dizajn, ali je S7 sledeće godine već utvrdio gradivo, ispravio dečije bolesti i unapredio sve što je moglo da se unapredi. I dokaz toga je što je ovaj telefon i danas sasvim upotrebljiv, znači posle 10 godina. Jedini problem je što je za to potreban custom ROM jer je ovaj telefon došao sa Androidom 6 i update-ovi su se završili na Androidu 8. Ako zanemarite da ovaj primerak kod mene nije baš u najsjajnijem estetskom stanju, možete primetiti da je u pitanju izuzetno lep i kvalitetno izrađen telefon čak i za današnje standarde. I meni se čak sviđa veličina ovog telefona mnogo više nego veličina telefona danas. Mislim da je ovde trebalo da se stane sa dimenzijama. Ovde se već vidi da koristim custom ROM zato što mi trebaju moderne aplikacije. I custom ROM je bukvalno ogoljen Android bez ikakvog bloatwarea i zbog toga telefon radi prilično dobro čak i danas. Do duše moram da ga uporedim sa iPhone-om jer je izašao u isto vreme kad i iPhone SE koji je u stvari bio prepakovan 6S od godinu dana ranije. I taj telefon i dan danas radi bez ikakvih problema na fabričkom iOS-u gdje je update-ove dobijao do neke 2021. godine, a i dalje 10 godina kasnije dobija security update-ove za razliku od ovog telefona. Ali kao što sam pomenuo, tu je custom ROM da spasi stvar, pa tako 10 godina kasnije ovaj telefon može da radi bez problema. Doduše ako imate evropsku verziju, jer verzija sa Snapdragonom ima zaključan bootloader koji ne može da se otključa. Tako da zapravo je to jedne prednosti evropske verzije, što danas obično nije slučaj sa novijim modelima. Tako da, kao što ste do sada videli, telefon radi prilično glatko, doduše uz custom ROM i ima odličan ekran sa lepim bojama i jasnim prikazom. Sada dolaze na red performanse, a one su za današnje standarde na nivou telefona od 100 evra otprilike. To samo pokazuje koliko su čipseti na Androidu zapravo napredovali u proteklih 10 godina. Ali imajte u vidu da iako su performanse takve, telefon uopšte nije neupotrebljiv za zahtevnije stvari. Sada dolazimo do problema koji stvara custom ROM na ovom telefonu, a to je što ubija mogućnost snimanja videa u 4K rezoluciji, pa čak i snimanja Full HD videa u 60 frame-ova po sekundi. Ali opet snima kamere je prilično korektan čak i pored toga i bolji nego na nekim telefonima recimo do 150 evra danas. Fotografije su takođe prilično korektne sa solidnim detaljima, ali u poređenju sa današnjim standardima bolje izgledaju prilično zagasito i tačno se vidi da je u pitanju telefon iz nekog drugog vremena. Noćni mod je pa tu. Možete da ga iskoristite da pokažete to nešto što ste želeli, ali pati od šuma i astigmatizma. On inače ne postoji zvanično na telefonu, a generalno nije ni bio karakterističan za taj period, tako da je dobro što uopšte možete da snimate i fotografišete noću. Što se tiče prednje kamere, snimak nije najbolji na svetu, ali je upotrebljiv i bolji nego na nekim budžetskim varijantama danas. Ako naravno preželite lošiju stabilizaciju i na jednoj i na drugoj kameri. Što se tiče selfija, za moj ukus su previše eksponirani i meki, ali opet sasvim korektni. Sada dolazimo do gaminga i ovde možete da vidite da iako telefon ima performanse na nivou današnjih uređaja od oko 100 evra, to je sasvim dovoljno da on tera i popularne igre. Na low, ali rade. Biće tu i tamo nekog seckanja, povremeno, ne često i ne nešto što smeta ugođaju u igranju. I nadam se da razumete da je ovo neki nov uređaj, verovatno bih ga popljuvao, ali ovo je telefon star 10 godina i recenziju snimam iz tog ugla, a ovi rezultati su za telefon star 10 godina vrlo dobri. Jedina stvar koja nije dobra je baterija, jer pod jedan ako imate ovako star telefon, baterija mu je sigurno na izdisaju i ne traje dugo. A pod dva, čak i ako stavite novu bateriju, izvući ćete možda nekih 4-5 sati sota i to je to, što za današnje standarde uopšte nije puno. Ali to je tačno i slika vremena iz kog dolazi telefon. To jeste bilo pre samo 10 godina ili pre čak 10 godina, zavisi kako to posmatrate.
ali tada ste sa flagship telefonom koji je mogao da samelje sve što ste mogli da zamislite i dalje koristili telefon duplo manje nego danas. I ono što je vrlo bitno napomenuti, znači ovaj telefon je izašao u isto vreme kad je SE sa hardverom od prošle godine, ali je kasnije te godine izašao iPhone 7 i bio je osetno bolji od ovog telefona po performansama, tako da je u to vreme Samsung kaskao skoro celu godinu za iPhoneom, što danas nije slučaj, danas su tu negde jedan sa drugim. Meni je jako drago što sam imao priliku da snimim ovako upečatljiv telefon posle 10 godina, ali i da vam pokažem da je flagship uvek flagship. Pa čak i posle 10 godina, jel te? Iako ja snimam gomilu budžetskih uređaja i oni imaju svoju svrhu i ciljnu grupu, uvek je bolje platiti više i kupiti uređaj koji će sigurno trajati. A ako ne verujete nekom kada kaže to ili vam treba još neki dokaz, samo se vratite na ovaj video i sve će vam biti jasno. Za kraj mogu da kažem da je ovo jedan od najboljih telefona koji su ikad napravljeni. I čak i ako je danas po performansama na nivou nekih jako budžetskih uređaja i dalje je prilično upečatljiv. Ovim videom vam ne govorim batalite nove budžetske telefone i kupite flagship star 10 godina, uopšte se ne radi o tome. Ovaj video je više osvrt na neko po meni bolje, a objektivno i jednostavnije vreme u kome su se isto pravili kvalitetni uređaji koje možete da koristite i danas. To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.